wedï, lɔ wedï. Wël ajuëc naŋ rem thoŋ maŋaar pandai. Lɔ wedï. Wël ajuëc naŋ rem thoŋ maŋaar pandai. Kuma jaŋ mɔ, kuma jaŋ mɔ, kuma jaŋ mɔ. Tɛ̈ maŋa, tɛ̈ maŋa. Kɔŋ mɔdiɛ, kɔŋ mɔdiɛ. Kuma jaŋ mɔ, kuma jaŋ mɔ. Tɛ̈ maŋa, kɔŋ mɔdiɛ, kɔŋ mɔdiɛ. Wël ajuëc naŋ rem thoŋ maŋaar pandai. Wël ajuëc naŋ rem thoŋ maŋaar pandai. Mayɔm, Dït Tony Mayɔm, Malith Mɔcek, Malith Mɔcek, Dït Tuŋ Mayɔm, Dït Tuŋ Mayɔm, Dït Tony Mayɔm, Dït Tony Mayɔm, Dït Tony Mayɔm, Dït Tuŋ Mayɔm, Dït Tuŋ Mayɔm. Aba puɔ̈th miɛt. Manyaŋ Atëliwe, wek a nyaŋ ke maku. O Tëliwe rɔmdɛn ma meri dhël wël kɔ̈ki. Kë rɔl aba yaŋ dɛn aca bɛ̈i bei aba puɔ̈th miɛt. Manyaŋ Atëliwe, wek a nyaŋ ke maku. O Tëliwe rɔmdɛn ma meri dhël wël kɔ̈ki. Kë rɔl aba yaŋ dɛn aca bɛ̈i bei aba puɔ̈th miɛt. Manyaŋ Atëliwe, wek a nyaŋ ke maku. O Tëliwe rɔmdɛn ma meri dhël wël kɔ̈ki. Ye bërënë Makui acie yɔt kua ben ɣo nyic. Ka ba kan ë Medït thok duɔ̈k akör jam ë ruɔ̈ɔ̈r ye la dhël wël kɔ̈ki. Ye bërënë Makui acie yɔt kua ben ɣo nyic. Ka ba kan ë Medït thok duɔ̈k akör jam ë ruɔ̈ɔ̈r ye la dhël wël kɔ̈ki. Aya ke liec ya nyin dït, man bï ke riɛl riɔ̈ɔ̈k, ë ba ya wun yɔ̈ɔ̈k, man bï dɛn ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Oye, man bɔ̈ daai, awun yɔ̈ɔ̈k ë riɛl. Wun wa ë riɛl daai ya, aye ŋa bï wa ba ë wun dɛn. Magɔ̈k ë wël dɛn ë ku manyuɔn, pany ma cam ë bɛ̈n yal yal ë wun dɛn. Aya ke liec ya nyin dït, man bï ke riɛl riɔ̈ɔ̈k, ë ba ya wun yɔ̈ɔ̈k, man bï dɛn ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Oye, man bɔ̈ daai, awun yɔ̈ɔ̈k ë riɛl. Wun wa ë riɛl daai ya, aye ŋa bï wa ba ë wun dɛn. Magɔ̈k ë wël dɛn ë ku manyuɔn, pany ma cam ë bɛ̈n yal yal ë wun dɛn. Aya ke liec ya nyin dït, man bï ke riɛl riɔ̈ɔ̈k, ë ba ya wun yɔ̈ɔ̈k, man bï dɛn ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Oye, man bɔ̈ daai, awun yɔ̈ɔ̈k ë riɛl. Wun wa ë riɛl daai ya, aye ŋa bï wa ba ë wun dɛn. Magɔ̈k ë wël dɛn ë ku manyuɔn, pany ma cam ë bɛ̈n yal yal ë wun dɛn. Aya ke liec ya nyin dït, man bï ke riɛl riɔ̈ɔ̈k, ë ba ya wun yɔ̈ɔ̈k, man bï dɛn ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Oye, man bɔ̈ daai, awun yɔ̈ɔ̈k ë riɛl. Wun wa ë riɛl daai ya, aye ŋa bï wa ba ë wun dɛn. Mamor yu de lo. Mamor jalo. Abi yen manam nam to. Macar me na lil kuɔ. Ka ja jura. Ajung joi ma ton. Le dom jalo. E kur ma chama. Mamor jalo. Mamor yu de lo. Akure jalo. Abi yen manam nam to. Le dom jalo. Macar me na lil kuɔ. Ajung joi ma ton. Le dom jalo. E kur ma chama mo ya tur weri. Aya ke liec ya nyin dït, man bï ke riɛl riɔ̈ɔ̈k, ë ba ya wun yɔ̈ɔ̈k, man bï dɛn ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Oye, man baai ë wundɛn. Magɔ̈k ë wël ëmëc ku Manyuɔn, pany Macam ë bɛ̈n yɛn yal ë wundɛn. Aya ke le ya nïnë, pan bï ke riɛl yo, ë baai awuyɔɔk, pan dït ɛn ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Oye, man bɔ̈ daai, awuyɔɔk ë riɛl. Wun wä en ye daai ya, aye ŋa bï rɔ baai ë wundɛn. Magɔ̈k ë wël ëmëc ku Manyuɔn, pany Macam ë bɛ̈n yal yal ë wundɛn. Aya ke le ya nïnë, pan bï ke Aɣɔc jöŋ ë Mayɛn ë yöŋ ëbɛ̈n wën ë taŋ ɣok, kɛn ë Pol Diŋ ke cï jäl duɔk Magaŋ cieŋ Muɔnyjör. Ayi panda ma cuku mai luel abï wɔ kuany, ca riɛl mac mec. Mugai ku Mawude ke kɛn apath röök ke rɔm dɛn ke yɛn lɛ̈ŋ ku Malual. Aye nyan waruɔn ya rap ku dhɔl alɛc cï tëde puɔ̈l yɛn ke tëde ke ŋuɔl lɔn dhïc luaak. Aɣɔc jöŋ ë Mayɛn ë yöŋ ëbɛ̈n wën ë taŋ ɣok, kɛn ë Pol Diŋ ke cï jäl duɔk Magaŋ cieŋ Muɔnyjör. Ayi panda ma cuku mai luel abï wɔ kuany, ca riɛl mac mec. Mugai ku Mawude ke kɛn apath röök ke rɔm dɛn ke yɛn lɛ̈ŋ ku Malual. Aye nyan waruɔn ya rap ku dhɔl alɛc cï tëde puɔ̈l yɛn ke tëde ke ŋuɔl lɔn dhïc luaak. Ayi ke cïn yic jiëc ke leko, ku mudu bɛ̈t ku jɔny ke leko. Rɔm dɛn ë naŋ raan puɔth cä bulic, këdɛn acï dɔŋ. Rɔm dɛn ë naŋ raan puɔth cä bulic, këdɛn acï dɔŋ. Ayi ke cïn yic jiëc ke leko, ku mudu bɛ̈t ku jɔny ke leko. Rɔm dɛn ë naŋ raan puɔth cä bulic, këdɛn acï dɔŋ. Rɔm dɛn ë naŋ raan puɔth cä bulic, këdɛn acï dɔŋ. Abakun ë ya, ɣöö looi ka guak, bï riɛm abï rɔt liep. Tiŋ abï nyaŋ ŋöö, jɔl nhial ë ka rin cɔ piny ke, ke yï wɛ̈ɛ̈t, ku ŋɔm ë rɔt ku thök. Sultan ë wundɛn acï tak ë kärɛc baai. Aya tak ke, ke bïn ë bul thiäŋ ke cï raan bɛ jur. Abakun ë ya, ɣöö looi ka guak, bï riɛm abï rɔt liep. Tiŋ abï jam thök, jɔl nhial ë ka rin cɔ piny ke, ke yï wɛ̈ɛ̈t, ku ŋɔm ë rɔt ku thök. Sultan ë wundɛn acï tak ë kärɛc baai. Aya tak ke, ke bïn ë bul thiäŋ ke cï raan bɛ jur. Abakun ë ya, ɣöö looi ka guak, bï riɛm abï rɔt liep. Tiŋ abï jam thök, jɔl nhial ë ka rin cɔ piny ke, ke yï wɛ̈ɛ̈t, ku ŋɔm ë rɔt ku thök. Sultan ë wundɛn acï tak ë kärɛc baai. Aya tak ke, ke bïn ë bul thiäŋ ke cï raan bɛ Jɔl laŋ nhial, Guŋ ke cɔndiɛ. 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 Jɔl Mayɛn ë yöŋ ëbɛ̈n wën ë taŋ ɣok, kɛn ë Pol. Ŋuɔ̈n ë jam ŋɔ̈ŋ nyin ë. Ye gum adɛn ayaŋ lɔ wei. Ye gum adɛn ayaŋ lɔ wei. Ye gum adɛn ayaŋ lɔ wei. Wundɛn cï jɛr guur la ɣöl yen wɔ riɔ̈ɔ̈c piny nɔm. Wundɛn akën raan bï than tɔŋ raan. Wundɛn akën raan bï than tɔŋ raan. jɔl a jɔl jawai ma cɔl de. Kur ma tama ma tɔr. Ma wari yu da lum dor tu. Abi yɛn ma nam nam tɔr. Macar mi na liɛn kuɔr. Ajɔŋ jawai ma cɔl de. Kur ma tama mo ya tu. Tura mony Magɔk, yu pa jɔŋ ŋu. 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 Kuma dɛn ayaŋ la wei. Timi Col Agudiar, Young Daddy Promotion, Nile Production. Kɔŋɔr yen awel, first class yen awel wuɔtic. Aliŋ ba ye bene kɔl kɔŋɔr. Kɔŋɔr yen awel, God pa wel yen awel rɔkic. Aliŋ ba ye bene kɔl kɔŋɔr. Kɔŋɔr yen awel, first class yen awel wuɔtic. Aliŋ ba ye bene kɔl kɔŋɔr. Yen a yen ya first class, awar wor wun a jaŋ duɔn. Ran ci kɔŋɔr wɛ aye tem, ci wën ma biɔr a tem, ci wën Nhialic. Nyïïr ke wun ba biɛc first class athiki. Miɛth aye dhiëëth ke cin ke nyiëëŋ ke piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke ba biɛc cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee yï ku ŋic cieŋ, ku nhiëër ku dɔɔn ë kɛn guɔ. Nyïïr ke wun ba biɛc first class athiki. Miɛth aye dhiëëth ke cin ke nyiëëŋ ke piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke ba biɛc cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee yï ku ŋic cieŋ, ku nhiëër ku dɔɔn ë kɛn guɔ. Nyïïr ke wun ba biɛc first class athiki. Miɛth aye dhiëëth ke cin ke nyiëëŋ ke piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke ba biɛc cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee yï ku ŋic cieŋ, ku nhiëër ku dɔɔn ë kɛn guɔ. Nyan first class, kai leŋ nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke gäu nɔŋ looi. Nyan first class, kai leŋ nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke gäu nɔŋ looi. Nyan first class, kai leŋ nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke gäu nɔŋ looi. Nyan first class, kai leŋ nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke gäu nɔŋ looi. Nyan first class, kai leŋ nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke gäu nɔŋ looi. Nyan first class, kai leŋ nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke gäu nɔŋ looi. Nyïïr ke wun ba biɛc first class athiki. Miɛth aye dhiëëth ke cin ke nyiëëŋ ke piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke ba biɛc cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee yï ku ŋic cieŋ, ku nhiëër ku dɔɔn ë kɛn guɔ. Nyïïr ke wun ba biɛc first class athiki. Miɛth aye dhiëëth ke cin ke nyiëëŋ ke piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke ba biɛc cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee yï ku ŋic cieŋ, ku nhiëër ku dɔɔn ë kɛn guɔ. Nyïïr ke wun ba biɛc first class athiki. Miɛth aye dhiëëth ke cin ke nyiëëŋ ke piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke ba biɛc cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee yï ku ŋic cieŋ, ku nhiëër ku dɔɔn ë kɛn guɔ. Kɔŋɔr yen awel, first class yen awel wuɔtic. Aliŋ ba ye bene kɔl kɔŋɔr. Kɔŋɔr yen awel, God pa wel yen awel rɔkic. Aliŋ ba ye bene kɔl kɔŋɔr. Kɔŋɔr yen awel, first class. class yen awën wuɔ̈ɔ̈dic. Ariŋ baai ëbɛ̈n ë gɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ayen ya first class, awär wuɔ̈r wun Ajaŋ duɔ̈n, raan cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r wɛɛi ye tiëm cï wën Mabiöör raan tiëm ku wën Nhialic. Nyïïr ke wun Papiɛi first class athiëk. Mɛnh aye dhil ke cin ke nyiu jɔl piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke Papiɛi cï ke piɔ̈ɔ̈c në ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee riëëu ku ŋic cieŋ ku nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r në gäm guɔ. Nyïïr ke wun Papiɛi first class athiëk. Mɛnh aye dhil ke cin ke nyiu jɔl piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke Papiɛi cï ke piɔ̈ɔ̈c në ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee riëëu ku ŋic cieŋ ku nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r në gäm guɔ. Nyïïr ke wun Papiɛi first class athiëk. Mɛnh aye dhil ke cin ke nyiu jɔl piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke Papiɛi cï ke piɔ̈ɔ̈c në ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee riëëu ku ŋic cieŋ ku nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r në gäm guɔ. Nyan first class, kai lek nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke kaŋ dɛ̈ŋ looi. Nyan first class, kai lek nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke kaŋ dɛ̈ŋ looi. Nyan first class, kai lek nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke kaŋ dɛ̈ŋ looi. Nyan first class, kai lek nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke kaŋ dɛ̈ŋ looi. Nyan first class, kai lek nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke kaŋ dɛ̈ŋ looi. Nyan first class, kai lek nyan aŋɔ̈r, nyïïr ke wun aŋɔ̈r ke kaŋ dɛ̈ŋ looi. Nyïïr ke wun Papiɛi first class athiëk. Mɛnh aye dhil ke cin ke nyiu jɔl piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke Papiɛi cï ke piɔ̈ɔ̈c në ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee riëëu ku ŋic cieŋ ku nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r në gäm guɔ. Nyïïr ke wun Papiɛi first class athiëk. Mɛnh aye dhil ke cin ke nyiu jɔl piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke Papiɛi cï ke piɔ̈ɔ̈c në ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai, ee riëëu ku ŋic cieŋ ku nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r në gäm guɔ. Nyïïr ke wun Papiɛi first class athiëk. Mɛnh aye dhil ke cin ke nyiu jɔl piɔ̈ɔ̈c, cï nyïïr ke Papiɛi cï ke piɔ̈ɔ̈c në ciɛɛŋ piɛth. Acïn dɛ̈t ya baai. An mom në bï rat. Wacie deet man yen ɣɔ̈k cam. Wacie wär puɔl wa madhie kua kën deet man yen ɣɔ̈k thok ë tok ku tok. Wacie deet man yen ɣɔ̈k cam. Mai. Piɔ̈ndiɛ̈. Mar kënë, mar kënë, ka yare ye dɔm wär kënë, mar kënë, yare ka yɔt war kënë, mar kënë, ka yare ye dɔm wär kënë, mar kënë, yare ka yɔt war kënë, mar kënë, ka yare ye dɔm wär kënë, mar kënë, yare ka yɔt war kënë, mar kënë, ka yare ye dɔm wär kënë, mar kënë, yare ka yɔt war kënë, mar kënë, ka yare ye dɔm wär kënë, mar kënë, yare ka yɔt war kënë, mar kënë. Awäc thɔn Mawanda, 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 Mawanda. Wël dɔm cït cï lol. Yang tani promotion. DJ. Awäc thɔn Mawanda, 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 Mawanda. Wël dɔm cït cï lol. Yang tani promotion. DJ Garang. Wo cä jɛ kuan wo, wo ke wël cuɛ̈ɛ̈ŋ wo dhur Garang Madhor, wo la cɔŋ cɔŋ wo la le. An jɔl Deŋ Awar, an jɔl. BA Production. Awäc thɔn. Awäc thɔn Mawanda, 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 Mawanda. Wël dɔm cït cï lol kök. Yang tani promotion. DJ Garang. Wo cä jɛ kuan wo, wo ke wël cuɛ̈ɛ̈ŋ wo dhur Garang Madhor, wo la cɔŋ cɔŋ wo la le. ka lok piɔ̈u la ŋiɛ̈r, ar ke jï Kenya yuk be jam bï rɔm ke hukuma, lɛ̈k lö naŋɔr, bï rem ma jï dal gɔr medan rɔm. Duɔ̈n ë jam ŋɔ̈ŋ nyin ë. Wïï wëër kɔ̈r thiëc ke kɔc ca piŋ ke wundɛn ye wɔ tiaam. Wɔ ka mac piny jɛɛr ë wël ariɔl jɛ yaŋ nɛy. Ye ŋa döl jam rem wär ye jam thoŋ biɛt, röth thiëc ye na riɛr, yï gäth ku malɔu. Riɛɛr nyin ye we bɛ̈n ë wundɛn ë, wek aa ke kuɔm nööm ë tuŋ thok. Awak dït ajɔ wɛ̈ɛ̈t dït dɔŋ akɛk mac, bï lɔc ka ba be paat ë thïn ayaŋ kɔɔr ɣöök. Goŋ ë wɔ bï jɔ rëër ke tït thiaŋ ku ke bï ra. Cïn kë tɔ̈ ka thok bï ɣɔ̈k la ŋiɛ̈r röt, maar ke jï Kenya yuk be jam bï rɔm ke hukuma, lɛ̈k lö naŋɔr, bï rem ma cï dal gɔr medan rɔm. Ayuk looi buɔth thok ë, bï lɛ̈k rem ë Pancol Gai, kua muɔny tuŋ, kua luɔny gath ku gali ku mathiaŋ cɔt, ku ŋa meth, ku thiëc cï ke piny thiaŋ, ku bï rɔm ë, aore ma dulec. Ayuk looi buɔth thok ë, bï lɛ̈k rem ë Pancol Gai, kua muɔny tuŋ, kua luɔny gath ku gali ku mathiaŋ cɔt, ku ŋa meth, ku thiëc cï ke piny thiaŋ. Ma wum dap, bur thɔn, ma wum dap, we mori dɛ̈t, ma wum dap, wo be, ma wum dap, wo be guac, ma wum dap, bur thɔn, ma them, we mori dɛ̈t, ma them, wo be guac, ma wum dap, bur. Wek ca kek lec, thank you guys. Thank you for. Oh, love it. Oh, kɔn rɔ bɛ̈n dhï. An cï jäl dak. So, thank you guys for your time. As I always tell you, you know, we are in lockdown, water in lockdown. And the best way is actually to, because I've been working, sitting the whole day, so I thought that I will have to take 30 minutes of, yeah, 30 minutes of my break and make sure that I dance. So because there are no gym anymore to go to, there are no occasions, acïn të wën bï kɔc la diɛɛr thïn. So you cannot just, because there is no gym or there is nowhere to turn to, yïn cï lëu ba, you cannot turn away from the reality that there is a free gym. Yeah, if I were to show you this, I'm in the studio actually, in my own. And then there is no need that you can actually bother yourself to say, "Oh, there is no gym, I have to sit down, I have to do what?" Just wake up and do it. Just wake up and do it. Be happy. Take break. Instead of sitting down and looking at Facebook sometime, just go there and dance. And I wek ca kek lec arëët. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë wek because yen ke kaar kënë ba naŋ, ba bɛ naŋ distraction from what is happening on in the world. Aŋiɛckë that I'm a media person, and a lot is going on now on the news. Anything to do with about lɔ pïïr ëdë, ku lɔ pïïr ëdë, ku lɔ pïïr ëdë, and coronavirus, yeŋa cï nɔ̈k, yeŋa cï puɔl. Or what is up, what is coming in South Sudan, ku yeŋa tɔ̈, ku yeŋa liu, ku yeŋa ŋuïdë. This is all happening. But aye Jiëŋ luel ku luel yen, look after the living one. Yak nyïn tït ke pïïr. Na cï ke pïïr ke cï jäl piny nɔm ku cï jäl. Ke then find a way to be able to keep the living one happy so that they can push their days. Ayen Iran, ŋiɛc wo cï kërë nɔŋ because nɔŋ kɔc kuɔn kɔ̈k ke, aca kan luel last week. Na tïŋ raan wën tɔ̈ ke luel ka nyic, maybe is a public person. Ku tïŋ en ke diɛr or aloi ŋö, or aloi ŋö ke ka tïŋ ke cït ke, e rur rur ke cï bɛn gɔl. That is, why would he do that? Come on. Come on. You are too young to be old that way, right? So kɔc kuɔ acïn raan bï miɛt piɔ̈u, nobody is going to make you happy. Especially the situation we are in now, financially is stressful. Those who have lost jobs are, they have a lot of things going on in their minds. Ku kɔc wën tɔ̈ ya ke cï pïïr ke riɛɛr, because of, they had planned to go somewhere, but it's not happening because of coronavirus. They might have lost the ticket. Kɔc cït ka ke kek ëbën, they are going through some challenges. So what you need to do, find a moment for yourself. Be happy, and bï jäl dhuk të luɔi now. At least I'm sweating. At least I'm sweating. And I'm about 120 people watching it. You have to know that I was doing it just to entertain you. Right? Ë luɔi ba wek, to entertain you, just be happy. And thank you for the time that you have given. Bï raan wek bï bɛ la dhuk. Kë kuc kɔc ë këya. Na tïŋ ɛn during this time, I act a bit crazy. Ye an kë wä lɔ an bel pil ku tääu. If you don't know that ɛn technically an entertainer by, an entertainer të kuc wek, të kuc kɔc juëc en. Kë nhiaar pïïr ë music, ku ba pol, ku ba diɛr. Career jal bɛ̈n ke dɛ pei, but these are some of the things I just need to be happy. So kë ya kɔɔr ba looi ka, I just want always to give you the same habit. Right? I just want you to be, can cï raan wek cï dhurup duɔ̈k ke tääu wën, dhurup wek acïn control, acie good, ai lɔ ke lɔ good ba ke wan ke yïn ya. Ca piŋ? Acie good, ai lɔ ke lɔ good ba ke wan ke yïn ya. Eh? Na ye këdu moc cï tak, ke ye këdu tiëk cï tak, wala ye këdu wëëth cï tak. Acie good, ai lɔ ke lɔ good ba ke wan ke yïn ya. Ye këdu dhöldun cï riääk ke yïn kɔɔr ba la thïn, wala nɔŋ kë piɛthdun ë ca jäl taak ku jɔl bɛ luny wei yï thok. Acie good, ai lɔ ke lɔ good ba ke wan ke yïn ya. Eh? Guys, so I'm an entertainer. Yen ke talking. Ku piɛŋ ke din de ke. We have to bring religion into things sometime. Hello, hello. Can dul camera cɔp piny. Okay. Eh? Hello, hello. Acïn kë cu bɛ̈i në ye piny nɔm, ku ka cïn kë buk ya lëu në nyɛɛi thïn. Yïn bï jäl miɔn në yï cin cï man bï yïn. Duku wɔ piɔ̈ɔ̈th ye yum në ka ke piny nɔm. Yuku tak apiɛth ke köl ciɛ̈n. Acïn kë cu bɛ̈i në ye piny nɔm, acïn kë buk ya lëu në nyɛɛi thïn. Yïn bï jäl miɔn në yï cin cï man bï yïn. Duku wɔ piɔ̈ɔ̈th ye yum në ka ke piny nɔm. Yuku tak apiɛth ke köl ciɛ̈n. The main thing kɔɔr ba ya takic, what to do with your heart. Right? Yen ka ya, kë yan diɛɛr just to entertain you. Technically, I'm an entertainer at the PDA. Journalism, fatherhood, ku kɔ̈k ka ke jal ɛn bï yök PDA, I just like to entertain myself. Riɛt ë anɔm ɣöt diɛɛr. Riɛt ë anɔm piɔ̈u ye ku cï bɛ la wum kan diɛɛr. I will just, oh guys, because the moment you take that, the moment you take that, ke yen you start to be happy with yourself. Diäär kuɔ ku röör kuɔ, be happy with yourself. Na ca ya happy with yourself, ke yïn bï raan dɛ̈ pei aba jäl a nhiaar. You can never, yïn cï raan dɛ̈ pei nhiaar ke yïn cï rɔt nhiaar. It will never happen. Ca ka mɛnh yäny adönydu. Mɛnh yäny adönydu, ë dhith yänydu adäk acï nhiaar. Ca guɛn dhith abï ya maläŋ piɛth yïn dï ku cï rɔt nhiaar. Ke then yïn cie rɔt tïŋ mïthku yiic. Yïn cie rɔt tïŋ mïthku yiic. You will never see yourself in your children if you don't believe in that. Kɔɔr rɔt jäl gam. Na ca rɔt jäl gam, ke yïn bï käŋ ke la ba ke tïŋ mïth kuiic. Yïn bï yɔ̈ɔ̈k ca lɔ pïïr piɛth, ee yïn ɣɔn yïn meth, ba tïŋ mɛnhdu guɔ̈p, ajäl piɔ̈u guɔ miɛt mɛnhdu guɔ̈pde. Na nɔŋ të thiin ee yïn naughty, ku tïŋ en mɛnh, ku lɔ tïŋ mɛnhdu guɔ̈p ya, ma ke yen ajɔl yïn apiööc, ajɔl lueel ni, të ɣɔn ya naughty thïn ke. Ku të ɣɔn ya naughty, I think I need to control it. Ë të ɣɔn ya naughty kën, ë të ɣɔn ya mama ku baba kuɛl nyin kën. I think, na cï bɛ lɔ mɛnhdu guɔ̈p, I need to be clever. Eh? I need to be clever. Because yïn cï rɔt tïŋ mɛnhdu yic. Piɛŋkë ɛn, yïn cï lëu ba rɔt tïŋ tik yic, yes, or yïn cï lëu ba rɔt tïŋ moc yic. But yïn, yïn lëu ba rɔt tïŋ mɛnhdu yic. Ye kërɛɛc ë ye looi, ku nhiaar rɔt ka tïŋ mɛnhdu yic. Ye këpiɛth ë ye looi, ku nyic en ke këpiɛth ka tïŋ mɛnhdu yic. Na nhiaar rɔt, ke yen mɛnhdu ayï tïŋ cï rɔt du. So kë ril wek kɔckuɔ, du lueel bï, du jal lueel ku lueel ɛn, an arusa, man tɔ̈ ɛn paanda, an kɔɔr mony ba nhiaar. An kɔɔr mony ba nhiaar ba jal amiɛt piɔ̈u athï. Or mathɔn abï jal luny dhil, an kɔɔr nyan, an nya kɔɔr nyan ba jal amiɛt piɔ̈u, amï ku ba jal athï. Don't do that. Yen lueel ɛn, an mit piɔ̈u, an kɔɔr raan bï bɛ̈n miɛt piɔ̈ndiɛ̈ yic. Na bï ku cï lɔ ke ye, you remain happy. Bï ku leer ke yen, ke jal lueel ɛn cï Nhialic aca miɔɔc. Eh? Yïn jal a pol 23 ku këdiɛ̈n ŋääth, 23 ku këdiɛ̈n ŋääth. So yïn nya, yïn tik, bär ke yïn ë happy paanduɔ̈n. Na bär ku yïn mony ë happy paanden, mat ke këduɔ̈n yic. Na kɔc aa yï tik aa röt bɛ̈n bï cal ya kën moc ë de kuɔc kɛ̈kën. Eh? Na bär ke yïn ke naŋ piɔ̈ndu dït arëët, ke yïn ë tik, ke yïn lɔ ba naŋ piɔ̈ndu na ba bï tɛ̈th thok moc. Bɔ̈ ku bɛ̈r monydu caal, yak jäl adöŋ. Luel aka cï tääu jiëpic, ke luel këdiɛ̈, aŋö diɛ̈ wai. Na ye mony nɔm piɔ̈u arëët, ku dït naŋ piɔ̈ndun, ku bɔ̈ nyan la ŋɔny ŋɔny paan en, ke bɔ̈ ku cal. Bɔ̈ ku bɛ̈r caal, ka röt bɛ̈n bï caal baai. Na cï bɛ riɛɛr kënë, ka cï bɛ raan lon dudë. Të kïn yïn ë caal moc ku kën caal tik, ke we, ke ŋɛ, ke we dhur röt, jal bɛ luel alë, ya piɔ̈u dhor rɔt tuur. Nyan mathɔn jël piɔ̈u bɛ la miɛt röt mɛnhdu ku bɛ̈r piɔ̈u miɛt rɔtdu. Bɛ̈r wën mathɔn, bɛ̈r cɔ yöŋ ke, because we cï kaar. We cï kaar. Kë we cɔ kaar ë riëëu ku cieŋ. Ë ka ke kuɔc ke looi ku luɛl kë nɔŋ de duɔ̈n de bï we mar raan ë lëu wek mïth aa kɔc mar ë lueth. Eh? Raan ë lëu wek ku luɛl amïth aa kɔc mar, na ca jäl dhiëth ba gut ma jök ku ma riaal ku maŋ këër ku ŋa ku ca ke dhiëth aba ke kuɔr piny ke 20 ke dhuɔ̈k. Ku cä cïŋ, ke mïth ka abac. Cak lɔ ba ke kuɔr piny ke 30, ku cak nyan lɔ ye woŋ buɔɔt bɛ̈i. Eh? Ke we mïth maŋ ë bïp, a cï wut ë cal. Eh? Ënë cin cuk ërë ke lɔ la bïp. A cï wut ë cal ku ba bɛ̈i paan yen ke ba tïŋ ë. Eh? Ke moc bɛ̈r ë cin, moc bɛ̈r ë cin ɣɛn, moc bɛ̈r ë cin yic ke cu aa meth cï bɛ̈p bɛ̈p. Eh? Cä ŋoot ë cal, nyan ë ka cï ŋoot ë cal wën. Ë yen ca bɛ̈i ke bɛ̈p. So the best friend that you will have, the best friend that you will have, ë monydu, ku ë tiŋdu. Na rïïr yic dhuɔ̈r rɔt, tiɛ̈rkï nyïn ya Facebook wek kɔc kuɔ. Ba lɛ̈k diäär juëc ku jɔ diäär ke ka da yɔt Facebook yic. Wek diäär anaŋ aluɔu thiindiɛ̈n kaar ba löm week. Ku duɔ̈kï le röör, ka piŋ röör. Anaŋ aluɔudiɛ̈n kaar ba lɛ̈k week, cakï löm week kën. Yen, röör aa kɔc pei, aa luɔu, abï röör ŋɛ̈i la löm. Duɔ̈kkë la lop, bï cak cɔp ë lop. So, we röör kuɔŋ ke we yith an lup diäär. Yen röör akɔɔr ba röör ba ke. Pany Amel, no, you are not here. So, kë kaar ba lɛ̈k wek kë. Yen moc aniɔp ala ka thiem, athiem ëthic ë biän awuɔu. Na luel en, an, an bï ruuc, ba kɛ̈ɛ̈k we ye. Ku luel an bï ruuc Jiëŋ, ku aca kan lɛ̈k kɔc juëc këlɔn. Ku luel an bï ruuc Jiëŋ, ku cä ke ye cɔl cieŋduön cä lëu kɛmkuɔn aba röt convince. Ŋiɛckï Jiëŋ acïn, Jiëŋ ë caar yic acïn të kuny we. Jiëŋ wäär baai, ku aca kan luel ëkööl wäär. Jiëŋ wäär baai ke yen paan wën paandu, ku paan wënde, ku paan wënde, ku paan wënde, ku paan wënde ye tɔ̈. Ana jäl monydu ku cä kɛ̈ɛ̈k wakɔ̈u, ka cïn të le monydu nin thïn. Ë ka lɔ ku yuel guuk ku lueel, cie wël kuɔ kakë paan, aa cakë cop maan, kakë paan, ku yuel guuk, yuel guuk, yuel guuk. Ku yen alɔm thiëëc etök. Alɔm thiëëc etök, na lë thiëëk, alɔ dhuk lam thiënde yic. Ɣɔn acï yic riɛɛr ka jël ler wuti. Ler wuti. Ku ber bɛn la naŋ nïn ke dhïc ku le dhuk ë tɔŋ ë thök. Röörkuɔn ka aɣeer ka acïn wut. Ana röör cïn wut ëtën. Na yuöök yen akɔ̈r, ke yen ke bul kɔɔr, piɛŋkë we luɔm ke kën. Ayuöök yen akɔ̈r ku tɛŋ bï, ku tɛŋ bï, ai, ku, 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 ku. Yen ke bul kɔɔr kën we cak, we cak luɔm. Because yen, ë bul kɔɔr kë cie cïn ë cuɔp bei. Because acïn guŋden bï bɛn yuel. If he is working, ka bï hotel abï la jur. Abï cie recommendation abï la yö. Acïn mïth bï ke bɛn laar thukul yic. Acïn, cï bï bɛn wan baai ku ba mïth la tïŋ. Ku ba mïth ŋäc diëëc thukul yic. Acï bï bɛn yök lueth abred. Na kïn ka kuɔn kën ke yet, ë kë ɣɔn ya luel Aguën man Ajak. Awek kïn aka näk röt wecin. Learn to sit down ku ba jam. Acie ba jam ba röt luöi karac. Ë ba jam agut na cakë röt ja, ku piɛŋkë röt, ku cämkë, ku rɛ̈ɛ̈rkë, ku ciëŋkë tök, ke wek kɔc tök, ku muk mïth. Yen anɔŋ ë tɔŋ ke ke pei kënë different thing, I'm not talking about it. Wun ye cɔl Facebook yak piŋ, awär miäu. Piɛŋkë apiɛth kën. Wun ye cɔl Facebook, miäu kë lɔn, ku miɔl raan adöl, cä man ya raan adöl, ku miäl balaŋ, ka cï Palek, lanu Palek, ka acï Palek piŋ, ku acï Guala, acï piŋ lanu panda thiäk kën Guala. Acï piŋ ku luel kën amɔny adöl cï miɔl ë cäär ë tï tek ke rɔt läi gak calic. Aliu, cï piŋ. An, këdiɛn lɔ ba la gany dia be ku la cɛn ku cï piŋ. Piɛŋkë kënë, Facebook ku yaat thïn ë piny nɔm ke ye piŋ. Yen yïn cuk naŋ të töŋdu jek, yïn naŋ të töŋ tɔ̈ yïpiɔ̈u, wek kɔc tɔ̈. Lakin të cïn ajäl thiai thïn, you are not going to recover from it. Yen Jiëŋ aa kɔc peei, cak guɔ tïŋ man ë kë lui nyan thïn cɔl Adun Akec. Jiëŋ aa kɔc peei. Na lɔny ë dhöl miäk ku jɔl lɔ ku jɔl monydu jɔl ter, jɔl ter ka tiŋdu, jɔl këdu ter, jɔl ter, jɔl ter. Na miäk ke we le jam aba ya kɔc. Ku jɔlkë ye dhuɔ̈k ciën, ku jɔlkë bɛ̈rkë ye thuɔ̈rkë, ku ye nyuc lɔ moc tën, ku jɔ Valentine duön jɔl ye bï. Hey, jɔ Valentine duön ku jɔl luel, "My darling, we went out with my darling." Hey, nyic kë bï diäär lueel diäär mockun wäär tɔ̈ ke lui supported. Piɛŋkë apiɛth. Hey, ya lueel nyan, ya yï ŋa kakë? Eh, ë Facebook car yic. Ë telephone yic. Eh, nyan ca ŋuan tïŋ. Mony wäär cï laar ë Facebook cï kë cï guɔ dɔm. Mony wäär cï laar ë Facebook cï kë cï thuur. Apiɛth cï, ku naŋ ku ka wäär jɔl ke lueel man cien ke ŋö jal looi. Eh? Mony wäär cï laar Facebook ya lɔ nyan athic ka ken ka cï kɔc tïŋ nyin. Ke yïk looi ya. Tit kek man abï bɛn aɣɔu man ee nïn ka. Ana bɛ̈r ye le ku cïr wer, because kɔc cï, na ca ɣet dämën cï we ɣet awec cï röt la. Ke yen këduön abï jal ciër kërë mïth. Abï jal ciër kërë mïth, abï ya ciër mïth kën aye, e cuïn yen yïn ku luel ŋö. Ku ye ŋuany thok, ku ye luel dhuɔ̈k ciëën. Ku ye luel dhuɔ̈k ciëën. Ke luel bï, ku ye luel ŋö. Yen ke jäl a tëduön. Yen a jäl ke ye bɔ̈ ke ku jäl ke ye nyuɔ̈c ke tök. Jiëŋ wäär we bï lɔ, we cï awec kuɔn päl röt, we cï nyuc we piɔ̈ɔ̈th. You are happy, we nhiaar röt, we cï dhuk paanduön. Jiëŋ wäär yak të lo trusted, acï we ber ko, acï we ber puɔl. En a jäl ye lɔ nyï dhöl ku ye lɔɔr ku ye luel wun mïth ca luɔi kënë. Wun mïth ku tɛ̈dë cie piɔ̈u waar, tɛ̈dë ca wanyde cï gam. Awany wäär cï luɔi yïn, acï gam, aka cie piɔ̈u päl piny. Ku ke lɔ dhuk baai, ku ka rɛ̈ɛ̈r mïth ke yiic, ku ka cï jäl theek, awany wäär aköl acï looi. Lakin ë jäl abɛ̈n mïth ke yiic, aka rɛ̈ɛ̈r mïth ke yiic. Yen aba jäl yïn cï piɔ̈u bɛn päl piny ya ke yïn atiek ku luel wun mïth cia cïn ka adeke yan ë col ë ba yɔŋ, aca päl awanyde. Yen we cï jäl dik paanduön, ku Facebook wäär cï la döŋ, la döŋ kɔc yïth. Ajɔl abïn tik jäl ye tiŋde peek, akɔr ï thok, akɔr ï thok ya jäl ï kɔɔr thok, dɔɔr dɔɔr, ajäl ï kɔɔr thok. Ë bï lar. Jäl ï kɔɔr thok ku jäl a luel ë piɛth wɔ ë yön ë ɣɔŋ ëmɛn. Man cïn ŋɛ a yen la a cök man wɔ yo. Anɔŋ kë kɔɔr yï thok akɔɔr bï lar. Akɔɔr bï lar, kɔɔr bï yɔ̈ɔ̈k la thiɔp. Ya röör ko, ke röör ye ke bï jar Facebook ëcë. Ë? Ke röör adeke lec ke le, ke lëu ben ke wɔ yɔ̈ɔ̈k ë na moc, ye mɔny ŋö ye kɛn monyde lar Facebook ëc. Puɔ̈u tɔ̈ paan kawaja, kɔc aa puɔ̈u paan kawaja, lakin puɔ̈u thok lik. Agut ca lɔ kɔn nɔm puɔ̈u thok lik ku muk rɔt, lɔ nyïdhöl, lɔ kɔɔr paandun de jadid, ku de rɛ̈ɛ̈r ku piɛɛr. Cïn kë tïŋ yïn Jiëŋ. Cïn kë tïŋ yïn Jiëŋ. Ye jäl ë paanë, ku lɔ yök paan piɛth, ku lɔɔr ku ye cieŋ apiɛth, cï ke tïŋ. They are still talking. Ku ye rɛ̈ɛ̈r, ke yïn cï dhïth, ca bɛ̈n ku tem rɔt mïth ke diäk, mïth ke ŋuan, ke yïn cï päl. Ënɔŋ yïn mïth ke diäk ku ka rɛ̈ɛ̈r baai, apiɛth ye man yïn cɔl rëër. Ë man yïn cɔl rëër apiɛth ye luel bï ya cal ë nɔm. Yïn tik, yes. That is what happened to naŋ kɔc wäär tɔ̈ baai paan Jiëŋ. Ë luel abï mïth aye mïth, mïth abuk dɔm ku lɔɔr bul. Ke jɔl ye luel kɔc kuɔ, kë wäär aköl ca woi tï aca be beric. Ke luel lɔɔr. Na bɛ̈r ye lɔɔr ku ye lɔ cï mony athiɔ. Aŋɛ ca piŋ. Athiɔ, aŋɛ ca piŋ mony cï bɛ̈i. Yen ye kë tiit të dït. Mony cï bɛ̈i ke athiɔ, yen ye mony ë tiit. A diäär ka ke röt wek. Eh? Eh? Athiɔ. Athiɔ, yen ye mony ë tiit. Eh? Ala ka ŋuɛ̈n ë monyden wäär tueŋ. So we kɔc tɔ̈ Facebook yic, ɣöök ke piɛth, ku looi cït të ye kawaja të luɔi thïn. Ɣöök, there is no problem ba ɣöök. Make a good decision. Aya cɔl luɛɛl ku luɛl awek. Yen, there is one thing that is going to stop. You are not going to be, we cï bï ya tik kenë moc. That is going to stop. But you will be a father and a mother. Whether ca puɔ̈u, you will still be a father and a mother. Yïn moc cï ya we röör, anɔŋ kë kaar ba jam ɛn luɔm wek ke diäär liu. We röör, piɛŋkë. We röör. Du la lup we mɛnhdu ku luel ë luɔp ë man. Du la lup wën ë mɛnhdu ku luel ë luɔp ë man. Ë mɛnh abï käŋ kerou abï ke looi. Ë either bï man, or bï we man wedhia. Because aye woi, especially mïthkuɔn ke paan Kawaja. Mïthkuɔn wäär ke paan Jiëŋ ka kuc të yen ë tik liɛc thïn. Ku mïthkuɔn baai tënë, anyic të yen ë tik liɛc thïn, të yen ke muɔ̈th thïn yiëc. Cak man bɛ rac abï yen ke duin du lup ameth. Du lup ameth. Don't even bribe meth. Du lup ameth. Mɛnhdu ë mɛnhdu. You can discuss things, yes, things that are to do with the family. But du lup ameth, don't tell cheaper thing to mɛnhdu. Still abï ke la lɛ̈k man. Especially as clinical psychologist, ye lueel na nɔŋ mɛnh nya. Kul yen mɛnh nya jäl bï la kɛ̈k ke man miäk, kul jɔl en mony nhiɛɛr kɔɔr. Kul jɔl en mony nhiɛɛr jɔl kɔɔr, ku ka reec man ai wä kul bï ke jäl kɛ̈k ke ka. Lakin kaam thiin dhuëëc ke baai. Ë nyan mama de. Ë nyan mama de, don't discuss negative with her. Cie negative abac, discuss things that are anything to do with family, yes. Lakin du, don't go and tell your, kärɛc ke tiŋdu, du ke lem mɛnh nya. You are even destroying her. Kärɛc ke tiŋdu. Atɔ̈ cieŋ Jiëŋ yic, anɔŋ kɔc mïth, na ye kɔc mïth ke aku moor kënë looi la, those cheaper thing aca kɔɔr ba ke lueel. Ë mɛnh aca riɔ̈k, mɛnh nyan acï bï ya nyan. Na ye mɛnh dhuk, the same thing. Meth ya confused. So we kɔc kuɔ, na yak a tïŋ kan ye akɔ̈u loony ku diɛɛr, ke cie ya ŋɛ̈t. I hope ye lëu kɔc kɔ̈k bï la lööm ku luel wär kɔc ye cïn kë ye looi am lui. Akuɔc na nyuɔ̈th tääu camera jin piny man we nyuɔ̈th kek a big table. A very, let me show you here. A very busy table here, tiɛŋ ke computer nyin kënë dun. Aa kakë luɔi kakë, an lui. So, alëu raan ëbï lueel ku luel ake, so I was taking break. Ku just to give you words, tiɛɛr kë nyin ka coronavirus, we kɔc kuɔ paan aɣeer tënë, especially Victoria now. Tiɛɛr kë nyin. De na ye raan kuany kënë ke yïn ye kënë ye follow, ye thany cök ago yïn nyuɔɔth, na miɛt nɔŋ video ye looi ka bï yïn lɛ̈k. So yakë be careful, we kɔc kuɔ wek acie piŋ sometime. Aluel aman thiin na tɔ̈ Victoria, metropolitan Melbourne, du ber jäl west, ba la east. You are not, yïn kënë puɔl. Don't move from the east to the west. You are not allowed to do that. Ba jäl paani, ba la paani, no. Ëlë ba la thuk. Because na la police dɔm ke yïn kum kë cït 16,000 dollar. And there are a lot of people already being fined with that money. So yen, listen to that carefully. We don't need to be branded again. Listen to rule ke coronavirus. De kɔɔr ba mar ya ke ne kë luel coronavirus cï tënë ya. Don't take for granted ke täk. Täk ke luel man ke dɔm kɔc ke tuany ba tënë. Anxiety with depression. Because rëër rëër kɔc ɣöör. Ku rëër rëër kɔc ɣöör is becoming a big challenge. Ariöök kɔc kɔ̈k, anɔŋ kɔc wën cï kɔɔr bï cɔl ke woi ke nyin. Ariëk keek. So, taŋ kɔc wën tɔ̈ ke ye managing, cï man, lifeline, a lot of calls, cï man wäär coronavirus lockdown, domestic violence ë lɔ nhial, mental health concern ë lɔ nhial. Raan ëbɛ̈n ë tɔ̈ ala jiëthic. That's why I act sometimes crazy. Because yen acïn can ba, to make you happy. Ë wäär yan bil diɛ pil na raan cë yöt ɛn to be happy with it. Right? Yen ke yan liŋ diɛ lom ku diɛɛr. Ë thiɛny diɛ kën wɛ̈r ka, ë rit kën ë la bɛ̈i wäär Junub. Ë rit kën. Right? Ë rin diɛ kën. So, ca tïŋ kɛn tɔŋ kɔc diɛɛr baai. Ë tim roŋda kën, ë tim roŋda wɔ kɔc Kolnyaŋ. So, Nhialic kën week, Nhialic, we bï guɔ pial. Look after yourself. Duɔ̈k röt kɔ̈r ka du täk ber juak yic. We luɔi ke discourage karac we kɔc kuɔ. Kë ca looi ka, I will tell you. Stories, and one of the people ye dai lat Facebook yic të kuc weke. But kë piɛth ca looi ke, ca ke röt bɛr yen luɔm këdiɛn. Kë ya woi ke ba riɔ̈k piɔ̈u aca ye woi. Kë ya woi ke ben kɔc laat aca ye woi. So an cïn, anɔŋ pɛ̈i man kan cie daai ka lɛ̈t ke kɔc ɣɔn run. Yöŋ yïn raan ë jäl bɛ̈n, yöŋ tök ke, të yen yï la yen kë bï duɔ̈r ca kac piɔ̈u ke yöŋ yïn ala kɔɔr man. Why do you look for that person? Yöŋ. Të yï raan la yök raan, la raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Yöŋ yïn ë päl dhadu bï daai yïn. Anɔŋ kɔc ka ca ke puɔl, aca ka cɔɔtdiɛn ku ca bɛn lɔ ye mama de la thiëc thok ëtënë. Ye cɔɔtdiɛn ë le mumkin të luɔi. Ca bɛn aman ka wun ka mänh. Yen ë thiëc thok acï daai yen tëdiɛn. Because yen raan ë nhiaar këpiɛth. Ke yöŋ yen aa kërac ye luel ben ë nyic. Na në nhiaar këpiɛth yöŋ yen aa kërac ben ë nyic. Wɛ̈t akër, ee wɛ̈t jäl kɔɔr ba mar. Ee kë thiin koor, ee kë cï rɔt luɔi, aca gɔ̈ɔ̈r në thoŋ Lëŋgëlith, thaŋ kɔc kën ë kueen. Wɔ kɔc cï dhiëth nyïïr ku dhuɔ̈k ë runë. Akɔɔr ba yï piɔ̈u cuɔp päl piny ɣöndu, ku ba nyuc, ku bɛ rɔt thiic. Nyïïr cuk ke dhiëth, aa lɔ thukul yiic kenë kuɛɛt kën kan rëër ke wɔ. Ku nyɛckë kë ye cɔl thiikë, daai ke röt, këde thiik rɔt ë monydun ca thiaakda, ka monydun cï thiaak wei yɔn ɔ. Wek ke yök kanitha yic, wek ke yök bul yic, or wek ke la yök thukul yic, ɣɛn ke ke diäk dï cie ke yen wɔ ke röt thiaak wɛ̈ɛ̈r ka akuma. Bul lɔɔr thiik. Kanitha. Ku jɔl a thukul. Now, nyïïr ku aa dhuɛɛc baai tënë. Nyïïr ku aa dhuɛɛc baai tënë ku ka tɔ̈ thukul yic kenë mïth. Atɔ̈ kenë other multicultural children. Nyïïr kuɔn cï lɔ modeling yic. Nyïïr kuɔn tɔ̈ ke cï lɔ into sport. Yakë lueel ba Agut Majök jäl anhiaar ë dï man të nɔŋ en Smith ka John. Na nɔŋ John den ye cɔɔl ku lueel abi. Na nɔŋ John den ye cɔɔl ku lueel darling. Na nɔŋ John den ye cɔɔl ku lueel mami. Ku anɔŋ John den ye cɔɔl ku lueel sweetie. Apiɛth ke ye lueel bï jäl cuɔl akɔɔr nɔm man yïn ya, yïn Agut Majök. Can yïn wën ŋɛ. Kën nɔŋ të cïn we juëër akököl cï man adï yen, kë ye Jiëŋ looi wäär en abär ku yök nyan thiin koor, ku cɔl yïn bï ya tiŋdiɛ̈ ke yïn jɔ̈ny ku luel aman yïn. Cäl jɛ du meth cɔl aya, yïn bï meth cä nyiëë yï nyin. Yïn meth, yïn bï rɔt cä nyiëë meth nyin. Ku adäk acïn të ben meth gɛ̈l thïn miäk. Kë ye nyin cɔl ë tïŋ en kek ye nhiaar, nɔŋ të piŋ wek ɛn ëkën. Pälkë bɛ̈ɛ̈l ye ke lueel aka la kɔ̈k ke monydiɛn, ake ke yɔ̈ɔ̈k ke cï piath piath, ake yɔ̈ɔ̈k ke ca lɔi, aa kɔc diäk aa ye lɔi. Aa kɔc diäk aa ye lɔi, ku kɔc diäk aa kɔc kɔ̈k aa ye tuer ë tuer. Ayïn cuk cɔl yïn, yïn nya cök, yïn jiëc man ku yïn, yïn nya cök, na miäk ke nya jäl ca la dak ku luel kɔ̈k kuɔ, ë jäl ca cath. Ë jäl ca cath alɔŋ wën ba ca gam. Ë dak. Ka jɔl a thïn ba thɛɛr. So wek kɔc acie lɔi piath. Ë ye ke gäk, aa ka diäk. Yïn ë lony dhöl ba la jam. So na nɔŋ, daai ke wɔ kɔc cï dhïth nyïïr ku cu dhïth wät. Pälkë we nyin piny aya. Yakë lueel mälduön bï röt thii bɛ̈n ca thiëk, mälduön yakë lueel bï röt thii juëc bɛ̈n, röt thii dhiëthku ke baai, ka dhiëthku ke wɔɔk. Ka dhiëthku ke yakë lueel ben meth cuö jäl bɛ la lony dhöl. Abï wok, aba lip ke thiërdhïc, abï ke cuar piny ke ye thiik. Ku ka be la jam, ala nyïïr jam thok, ala jam ke dhiau, ala jam ke nyïïr be ŋö, ku ka la jam ke ŋö. Yak, you guys, you have to imagine that. They are not going to do that. They are not even going to do bï ba lueel, yï bï nya bɛn thiëc aye mol, ye mamadu nyan tënou. Na cï mɛnhdu piööc. Ku lueel panɛɛr duɔ̈n kë, panɛɛr babadu kë, ku panɛɛr kë, ku cï mɛnhdu läŋ aba ya lueel mɛnhdiɛ̈. Na lɔ kök miäk ke yïn cɔk. Cɔk nyic monydu. De riit de tɔ̈. De riit de tɔ̈. Yen abï ku ye lueel, "Hey, I got this cute boy." Ke lueel ke wën mol län. "I got this cute boy again," ke lueel ke wën nɔ̈ɔ̈r. A lueel, "I got this cute," ke lueel ke wën nyan kɛ̈i. "Hey, I got," like, come on. Are you related to the whole world? Ye kɔn ye ku luɔi mär kuɔk. Are you related to the whole world? Yak lueel ye ŋö bɛ looi around you? Kë wäär yak piŋ ka yen arëp ë nɔm kuööt. Ku löm nyïïr, nyïïr cï thök jam, ku nyïïr cï thök jam, ya ku wɛ̈ɛ̈c nyïïr. Kënë röt thii. Ke cïn mal. Yen yak lɔ jam adut ake të me ti këde jam ke baai tënë. Ye mïthkuɔn ke dï cï lɔ West Africa. Ye nyïïrkuɔ ke dï cï lɔ West Africa baai tënë. Bɛ̈r ke woi ya wël a jam, ke wëi yï la jam ka dït ka. Këde daai këda, cultures tɔ̈ baai tënë. Ye, an be rɔt thok, ala rɔt ta mucakël. Ye kuɛɛt ko, daai këda kuɛɛt thiak röt baai tënë. Kuɛɛt thiak röt ke Jiëŋ ke pɛ̈i. Ayen ŋɛ, anaŋ kë cïïr tem prit le tën ku la cïïr ku te, lɔ kë tɔ̈ cïïr baŋ tï, tem cïïr prit bï baŋ. Yen ka ye cɔl multicultural. Ku tem kënë tem rɔt kɔ̈u abï lɔ guɔ̈r the top of Upper Nile. Ku te kënë abï guɔ̈r door yic tɛ̈n, Equatoria. Ku te mïth alek agök ku kë loi rɔt ë kɛm guɔ̈t ëna kuc piny ee run ee piny cï bɛ̈n bɛ̈n pei. So now yeku create bɛ̈n löŋ ke learning. Na cï këde rɔt looi ëtɛ̈ɛ̈n ke yen yïn raan wën cï naŋ nyan ë teenager, bɛ̈r rɔt thiëëc kënë. Na ye nyandu, an rɔt guɔ thiëc man thiin nyandiɛ̈ 14, abï ya 14, ë 14, okay. Aja rɔt guɔ thiëc ku lëlë, okay, an nyandiɛ̈. Nyan ku ye wäär taŋ Jiëŋ wäär tɔ̈ baai. Ke gɔ̈k wala cï gɔ̈k, adäk gɔ̈k. Yen ke, yen paan Jiëŋ wäär baai. Anaŋ wëndiɛ̈. Wëndiɛ̈ older than the other girl. Is 17. I will have a 18-year-old this year. Now, ë kɔc ke yïk mïth na, acie mïth. So what do you need to talk to them about? Kɔɔr ba jam wën ke wudë. Akɔɔr ba kek lɛ̈k ke ye cɔl pïïr. Ku akɔɔr ba thiɔ̈k ke. Agut ba ya promise ku luel mɛnh nhiëm miäk ku kɔɔr monydu, ka nɔŋ, ka ŋɛ̈i, ka cɔc anyiɛɛi. Cɔc anyiɛɛi. Acie ba nyic can ba mony la yun nɔm ba kööl yic. You need to persuade them bï yï woi cï man ade yen, you are part of them. Na luel e luöi control ke piɛŋ ke akököl diɛn. Kööl cï, aluel akööl cï nya moc ta. Ayen yɔŋ abï köör, köör anyin tök abï wuɔ̈ɔ̈r. Ëna cï jäl ku jäl amaŋ thok atöŋ ya, ke jɔl ku jɔl ku luel na ne an cï piŋ na mama wäär ku baba. Ye röt jäl atëŋ thok. Cä guɛl lɔ ba yɔ̈ɔ̈k ë nya ku cï moc ta, ku lueel ku cï mony de nhiaar. Ku lueel ke kual, ka lueel ke yen jäl ba kual ë dhadu ka nhiaar ënë. Ku ye lueel ka ya peth, ke lueel cï, ka lueel cï kɔc ke dï cï ke nɔ̈k. Ë ye lueel ke yen alɔ ku wäär ë mɛnh anyïl, ka lueel ka ba lɔ cä adhɛn. Ala ku yen mɛnh kuan rac, ka luel yen acïn kuan ye dhith ke kuan piɛth. Am bɛ la dhith a ka piɛth. Ye kööl cïn ë jäl atëŋ thok. Mɛnh ka jɔl, mo, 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 mo. Jäl tɛ̈n raan, jäl tɛ̈r, ku jäl raan abï yɔk, mo. Eh? Jäl tɛ̈r raan, jäl tɛ̈r, ku jäl raan abï yɔk, mo. Yök ë piɛl nyan mo jäl bï yɔk. So wek, yen community ka we cï kök, we kɔc, wɔ kɔc cï kök. We are not being sincere wɔ kë loi rɔt. Let's find a way ben wɔ röt supported. Ku kë dït ë kek mɛn, to look after yourself, be happy. Du dhurup jɔt tï. Do everybody is suffering, but don't let them control you. Everybody is suffering. You are suffering, I am, and everybody. But don't let that control you. Don't let that situation take over you. Ayo atɔ̈. We diäär kuɔ ka we kɔc kuɔ, diäär kuɔn ya de we kɔc tɔ̈ ɣer, an jam wën kɔc tɔ̈ ɣer, an cï akuɔi kɔc wën tɔ̈ Africa. We kɔc tɔ̈ ɣer, wɔ jam ku luelku kɔɔrku buk community buk kony. Lakin acïn community ye kony. Të yen wɔ single mothers, të yen wɔ ke yɔŋ. Pälkë we nyin piny, we kɔc kuɔ single mom, single motherhood man thiinë is growing. Ku akɔɔr ba bɛn tïŋ ya yɔŋ bï single motherhood. A breakdown of relationships. So wek ya we diäär duɔ̈k röt yɔŋ. We diäär duɔ̈k röt yɔŋ, na ca jäl dhiɔm miäk, ayïn jäl mɛɛnh kundu. Mɛɛnh kundu. Amuk ba ke yïn ye grandmother wën monydu. Ke yïn jäl në tiŋde ti tɔ̈ ke nyan moorde cï monyde puɔl ti ke jäl yɔŋ. Ba ë man ë ciër disability. Disability acï lëu bï raan yɔŋ. Because ë luel ana kën dhiɔp akën yï wɛɛr piny. Ke yïn kën Nhialic bɛn ca arou, ke yïn du raan de du yɔŋ disability tɔ̈ ye guɔ̈p. Yen ke të tɔ̈ wɔ thïn man in the West. Wɔ tɔ̈ paan West. Wɔ nɔŋ challenges. Relationship breakdown adït. Paan Australia tën adït, wɔ tɔ̈ in a cultural shock. So du nyan kui. Nyan kui dä, cï paande, cïn paande riääk. Yen ke tän wën ë we röör. Du laath. Du laath awën wut ë cïn paande riääk wä yɔŋ arëët. Because ka ku aŋoot. Ka ku aŋoot. Kan kë jäl lɔ miäk bï tiŋdu jäl ɣet run ke 45. Ku jäl mɛnhdun akër, ba jäl dɔm kɔ̈u ku jäl ke tääu wedding yic. Ke we jäl nyuc piny kërac cäŋ deŋ ɣɔn, ku jäl luel abäny kë thiɔ̈k Malual Ajïth. Të cï we nyan tueŋ, të cï we ke, cï we lɔ graduate ka dhuŋ tueŋ, ca lɔ graduation university, ku laar ke wedding day. Bɛ̈rkï nyin mɛnh rou laar university, ku lakë wedding day. Tɛ̈t aber mɛnh diäk ber company started, ku lakë wedding day. Lɔ mɛnh ŋuan kënë university de, ku business de, ku wedding de, ku lakë thïn. Ku lɔ mɛnhde, na miäk ke kunduön, jɔl ku jɔl wedding dït jɔl looi, ku jɔl thök, jɔl university jɔl thöl, ku jɔl we yiëë baai, ku jɔl ke mɛ, ku jɔl mɛnhde jɔl dhiëth, ku we dhiac we yï tik ënë moc, ke yïn jal jam ku luel bäny kë thiɔ̈k Malual Ajïth. Bäny kë thiɔ̈k Malual Ajïth cie paandɛn wäär ye ku luel wɔ na gut Majöŋ dït kënë ku luel abï riääk. Hee. Wɔ cï lɔ wɔ, cie wɔ ka ke wɔ ka. Jɔl a cath, jɔl ë cin a cuar caric. Jɔl a ku jɔl a kɔr holiday house, Alice Springs ka tän ŋö dun tɔ̈ yïn thïn, jɔl a ku jɔl këdu ɣɔɔc. Ku jɔl a nyuc thïn. Ku jɔl a jam ku luel a we wɛ̈ɛ̈r ka ai. Mïth aye muɔɔc ya. Mïth aye muɔɔc ya, go bɛn naŋ kur cuɛi. An cï kur cuɛi diɛ cak biël man yen ke cak kai. Lakin na ye mother of a teenager, ye father of a teenager, or ye father of a 5-year-old, if a father of any of these, du go lak, including Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, duku lak. Ke ye wek apiŋ ɛn ë dac de we, because ba en a kul da ya ku yï raan mɛnhdiɛ̈ ke kony. Ba mɛnh wän Mathiöŋ ku wuur ë ye jam la wäär. Dhuɔ̈k baai. Ke ye wuur lueel ke, dhuɔ̈k baai. Ke we ca kony ya. Mɛnh wän Mathiöŋ, yöŋ, yöŋ. Dhuɔ̈k ba cï bɛ la luel a thiɔ̈ ya mïth ke ya jak kakë. No. Bɛ̈r la lɔɔr ku yöŋ mɛnhdi ke luel mɛnh wan mäth yöŋ, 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 yöŋ. Dhuɔ̈k ba. Yen ke community kën. Community a collective thing. Lakin kë looi ku tënë, ayïn anän dït wään yï kɔ̈u. Ayïn anän dït, ayïn anän dït wään yï kɔ̈u. Ku luel ba la as solving another problem. No. So, duer ku röt. Duer ku röt. Let's look after each other. Yeku röt le advice. Na, let's turn to social media, personally, a luɔi ke miööc Nhialic, an ë raan töŋ kɔ̈u wën adë kɛn cï kɔn jam ku la social media rac. A kɔc ka cie cɔl rac. Kɔc yen, kɔc ye kɔɔr bï ye abuse ke ka cie cɔl rac. Lakin eeŋa luel ë rɛɛc? Rɛɛc man tɔ̈u wɔ tënë cie kɔc ke na piɛth. Ye yic thiɛɛr dït yïn de man. Yic thiɛɛr dït na jäl kɔc ke 160. Jɔ raan ka ke pol. Ku bɔ̈ raan ku jɔl piŋ, taŋ yïn. What a person. Ye raan yïn de kën cie raan wën suppose bï na proud of him or her. Because it's not easy. Ba ka ku pol ku ba la piŋ yï dun, nonsense. So that's why yen wek a tïŋ na nɔŋ raan jam ku luel, ajak na wek kɔc cï gɛ̈t tïŋ na ajak na wël piɛth cï ke luel. No, acie wël piɛth cä ke luel. Because you guys trusted, you trusted in that person to talk to you. You trusted in me to talk to you. Yen ka yï wo cï man ade yen ke dhɛn, raan yï jäl, raan na jäl ben ku jɔ dhurup ke jäl ke bɛn bï dhïït tï. Ke jäl aŋö man? Ke jäl aŋö? So wek, Nhialic abï a tɔ̈ ke we. Look after yourself. Look after your family. Worry less about what is happening with coronavirus, but don't go out. Të cïn yök arɛ̈ɛ̈r. Kɔc tɔ̈ overseas, worry, share pain tɔ̈ yïn thïn, share with them. Na cï londu riääk, ka cie yen bï rɔt nɔ̈k. Bï rɔt luöi ka wën tɔ̈, juëër kɔc kuc ku luel kɔc kuɔ we bï cɔk. Ku kë bï we ca cɔk acie kë luɔi ë tuany. Ë tuany ke kë cït kënë bɛ̈ɛ̈i. So, yɛrë ka. Du yï nɔm tɛ̈ɛ̈u, ku wek kɔc ka area, wek kɔc tɔ̈ Juba, wek piŋ ɛn, ku kɔc tɔ̈ Kenya. Aya cɔl ë luɛɛl ku lɔ la kɔc kuɔ, na nɔŋ raandun tɔ̈ ɣer ëtën, du yöu ke ye wëth thiëc. Tom bɛn yöu ba bɛn, aburo tom yöu, yï man cï Messenger, Facebook atɔ̈. Yöu we, na ye këde nyandu, aca kan luel wël ɣɔn. Na nɔŋ nyandu tɔ̈, na ye nyandu ku tɔ̈ nyandu aɣeer. Yöu ku kɛ̈ɛ̈t nɔm yïn daai dït piŋ ɛn. Kɛ̈ɛ̈t nɔm yïn ala, anaŋ kë tɔ̈ aduɔ̈th thar ala ka bï yen. Kɛ̈ɛ̈t nɔm ë diɛɛr thii ke nɔn yen ke, ka ɣɔn ye cɔl nyan nyïïr, ka ye cɔl nyan wät, ka ye cɔl nyan ɣɔ̈k, ka ye cɔl ŋäde ke tom cɔl nyan nyïïr dië. Ye nya bï liny dië, ye ŋuɔ̈t ye, ajal ë tïŋ lec, na ni cï Messenger tääu. Atïŋ lec ala lec anyuɔ̈c. Eh? Yen aca kony. Because yen bï ya cɔl Rebecca, ye Deborah, ku ye Mary, ye ku Rachel. Ye na jɔl ye tïŋ, ke yï Rachel abï ke bï yï wär kɔc cï dïr, or yï Deborah abï ke bï yï wär kɔc cï dïr. Acie ye tïŋ piɔ̈u. Na ye nuɔɔrden wäär dhïth wäär riääk ke ca, ke yï cɔl nya Sunday, ka cɔl nya Saturday, ka nya Kamis, ka nya Juma. Yï, yöu këdu ku luel, nya Juma dië, ayïn cï ruɔ̈m, amïth ku apial. Awo, mɛn yïn kën mɛn piŋ röt ɛn yïn kä. Yen ke yan yï ca bɛn yöu ba yï piŋ. Abï lec ajuëc mama an pial guɔ̈p. Amïth cie ka ke tɔ̈ yï la wäär ku mama. Mama an pial arëët. An pial guɔ̈p an tɔ̈. Ku cï ruɔ̈n mama. Abï jal guɔ naŋ kë thiëc ye piɔ̈u, abï jal guɔ thiëc. Kara mama, Anɔŋ kë ca bï ya piŋ ëtën, ruɛɛk wɔ ŋɛ. Ka jɔ man lueel, we ruääi we ŋɛ? Ka jɔ lueel, we ruääi we ŋɛ? Oh, ka piɛŋ wäär të nɔŋ ë, ka ca piŋ wäär të nɔŋ ë, ku ka lueel ruääiku. Oh, apiɛth. A wun mïth kɔ̈k. Ai, wa cï luɔi ke kɛ̈t kɔ̈th wun mïth ë la tëde luɔi. Na cï la bɛ̈n alë kan bï jäl bɛ̈n bï dhuk. Ke jäl guɔ lueel de yïn ka we dɔc dït kuɔ ka cï abɛɛc kedhie. Ka jäl guɔ lueel në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen abï cath pial ë guöp. Ku yïn bï bɛ̈n bï lɔ alɛ pial ë guöp. A car alec ëtɛ̈ɛ̈n ke bɛ̈r bec atɔ̈ ku lɛ, lec ayiëc ke dal. Wek kɔc tɔ̈ Africa do that to kɔc kuɔn tɔ̈ tënë. Na ye yï lost boy, na nɔŋ wundun ë lost boy tɔ̈ ya yïn daai ku, or yïn raan thiin tök yïn mu, ke yïn kuën ë lost boy. Kɔc kuɔ lost boy aa lui arëët. These people have suffered. Kɔc kuɔ lost boy, lost boy aa lui arëët kɔc kuɔ. Aa lui arëët, they just need somebody to appreciate them. Agut wek ya we diäär ke lost boy. We diäär ke lost boy kɔc kuɔ diäär röör thii ku agum. Run ke thil, raan dɛn ë run ke 30 ke kïn rɔ̈k tïŋ yic. Eh? Na tɔ̈ mɛn mɛn ke yök ke cï nyuc computer de cök. Ku nɔŋ nhïïm ë töŋden de tɔ̈. Piɛŋkë, we luöŋ pek diäär. Nɔŋ nhïïm ë töŋden tɔ̈. Ke tɔ̈ mɛn ku tɔ̈ tueny amääth ku le, ya ŋö kën? We, wun ŋa piɛth, yeŋö ku ka bï tɔ̈ gäi tënë ka bï luel ya ŋö mɛn? Pɛlɛn. Okay, ke jal dɔm yeth ku luel yen yïn ke ba bï muɔ̈th. Ca cool. Yen abï ya päär acök, abï ya ɣet yïn atënë dup, dup. Eh? Ku jɔl luel dhöl, naŋ këdiɛ̈n ya tak ku dac cï kɔn nɔm lɛɛny. Naŋ këdiɛ̈n ya tak ku dac cï kɔn nɔm lɛɛny. Naŋ këdiɛ̈n ya tak ku dac. Ya? Naŋ këdiɛ̈n ya tak ku dac cï kɔn nɔm lɛɛny. Wërkë, acïn kë piɛth cï tïŋ. Ha? Cïn kë piɛth cï, yïn kööl bï, ba tïŋ yök ke mit piɔ̈u baai. Kë piɛth cït kënë. Aye tïŋ jɔl tïŋ ke lɔ ke dal ke tom le cie gäk gäk lë. Ala yïn lɔ ba mïth ke yï ŋuan, mïth ke dhïc, ke mïth ke dï cï ke thia, cï ke dhïth akuc ke. Kë piɛth cït kënë. Kë piɛth cït kënë yo. So wek we diäär ke lost boy, yak nyin tït. Yak nyin tït ë röör kuɔn kɔ̈k kuɔ. Yak nyin tït ë röör kuɔn. Acie lost, an lost boy ya. So, an lost boy. Yak nyin tït. So, ke yen ke tɔ̈. Ku we wɛ̈t ke lost boy. We wɛ̈t lost boy de ya bɛ la nyic kɔc ca ke thiaak de. Yak bɛ, duɔ̈kï ja guɔ rëër ke we, we yak tïŋ ëbɛ̈n këriëëc ëbɛ̈n yak looi ë formal. Këriëëc ëbɛ̈n ye lak ke Facebook Live ke suit. Huh? Ye lak ke Facebook Live suit. Ye lak ke concert, kɔc ca la nyuc ke rɛ̈ɛ̈r Episcopal Church, cï Garaŋ Anyiɛth bɔ̈. Lɔ kɔc a palei. Suit. Eh? Rɛ̈ɛ̈r kɔc baai ke luɛl ke ye NBA. Eh? Tom bɛ̈n ŋäri. Tom bɛ̈n them köl tök kɛt, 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 ya, kɛt, kɛt. Eh? Ka bï luel, he still young. He still young, he behave young. Yeah, he's still young. Bana yak jal ri dung, we la wa la ba. Eh? Ale le yong che pion nyan mo jal be yo ya man. Especially na ye nyïïr wa la ke thiak after 2000. Nyai ke war chi we jal. Piɛŋ ka piɛth we lost boy. War chi we jal, goku lok dhɔŋ Nairobi wadhia. War chi we jal, war jël we, we chi wïth bï la bɛ̈i ke gäk. Goku jal, loku jur Nairobi. Piɛŋ ke wadhia. From 2001. From 2001, 2002, 2003. Wek ee kën thiëk arëët 2001. Wek ee kën thiëk arëët 2002. We jɔl a thiëk arëët ëtɛ̈ɛ̈n, we jɔl bï dhuk 2 or 3. We lɔ ku yɔ̈k wɔ cï daai movies ke Nigeria. Piɛŋkë wɔɔk apiɛth wɔ wan diäär kuɔn. Wɔ cï daai movies ke Nigeria ye tik lɛc nɔm ade cu tïŋ. Piɛŋkë apiɛth, we wɛ̈t ka, we luɔm ke këdiën. Wɔ cï daai movies ke Nigeria. Adiäär kuɔn abɔ̈ ke ye well informed. Yeŋö important na luel en, ku jɔl monydu jɔl yï paat piɔ̈u, ku jɔl la, loide, loide. It mean a lot to them. Piɛŋkë apiɛth. Kɔc aa daai naŋ silsila, na yï kɔ̈k bɔ̈ Khartoum tï aa daai silsila ye cɔl series English. Aye wäär Kenya, atɔ̈ ke ye naŋ silsila wën tɔ̈. Aye movies acted by Mexican. Aka tɔ̈ ke ye kɔc nyuɔɔth, ye yï moc yï ke jam yï ke tik. En a jɔl ye bär ku jɔl mony la puyuk, jɔl ye yök. Ku yen yïn cï thiaak, ku yïn cï meth, yïn jäl tɔ, yïn jäl daai, ku jɔl lo ye piɛl a jɔk ya. Ku piɛl nyan moc lɔ ya cï. Ku piɛl nyan moc bï lɔ remden ya man. Awa, jäl ke lony, jäl cieŋ jul jul në tök bɛ̈n ye. Yak bɛn nyuɔ̈th bian thiin wën yak luel wɛ̈r ke wek, acie wek piny, piny ë cä lök cieŋ apɛi. Luel ke wɔ ke cï kan a, wɔ ke cï kan a, wɔ ake cɔl Chanuko group before .com. Ya? Lɔ nyi dhöl ku tääu, tääu Jarul. Ku tääu we wɛ̈t ke America, tääu Jarul. Ku luel tääu Disney Channel thɛɛr, yï Beyonce thɛɛr ɣɔn en ke mïth. Yï Roland. Ku tääu kɔc thɛɛr ɣɔn cï man Aaliyah. Ku cuɔŋ rɔt piny. Ka bï luel këdiɛ adhie ke piɔ̈u meth amou. Këdiɛ, këdiɛ, oh. Ee yen apiɛth, wek cak lec, Nhialic kenë wek. Luɔikï share a wek kɔc tɔ̈, take a challenge wek kɔc tɔ̈ 124. Share it to other people so that they get entertained. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë wek, I love you all. Look after yourself and look after your family. Nhialic bï wek aa thiëëc, ba tɔ̈ ke we pial gup. Let's share happiness. That was the reason. So we ca kek lec arëët, ɛn Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Bye bye. Luɔikï share wedhie, take that challenge. You will spread the message. Luɔikï share taŋ kɔ̈k kɔ̈k. We 120. If you like it, if you like this story, share when mother bï mäthku bɛ la tïŋ, because acie raan ëbɛ̈n ye my friend. So share it with other people. Ku we ba ke lec, I'll thank you for that. Bye bye.